E bestuur ku tur nos koleganan di gruponan uní i músika pa asina nos por yena Aruba kompleto ku e notisianan lokual ku nos ta bai hasi i preparando e ora ei pa anochi pa un programa mas ekstenso unda ku nos ta bai tin bandanan i nos ta bai tin legendarionan di karnaval unda nos ta bai homenagiá nan pa e bon trabou ku semper nan a kontribuí pa nos kultura ku ta karnaval. Fuera di henter e programashon akinan ku a hala hopi atenshon kaba, nos por bisa ku e location na unda ku boso eskohensia pa pone henter e evento aki tambe a hala atenshon. Konta nos un tiki pakiko boso skohe Carnival City. Esei ta korekto. E tabata algo hopi, Carnival Village, si. E tabata hopi fásil pa nos pasobra den pasado tabata Boga semper pa un lugá di spesialmente pa karnaval. Dus por fin nos a haya lugá ku nos ta super kontento. Anto mi ta bisa pakiko no us'é e ora ei. Anto ta tin un mihó lugá pa nos kuminsá nos festeho di karnaval den un lugá asina mahestoso i un lugá ku ta bai bira nos kas mañan ku ta esei ta bai bira e lugá di karnaval. Korekto. Awo mi ta bruha entre Carnival City, boso ya ku San Nicolas e Carnival City. Papiando dje esaki e legendarionan ku boso ta bai homenageá riba e anochi aki, kiko bo ta boso skohe nan? A base di partisipashon, nos tin a base di e tantu tempu ku nan a gana sierto kosnan, dus den nan kategoria i e produkto ku nan a duna. Pa nos carnaval por tabata exitoso. Awo Smaak a cuminsa riba un pia bastante acelera y asina mes cu esey tambe a bin diferente obstaculonan y criticanan. Un di nan ta e schedule cu nos a tende den ultimo tempo aki den media. Kico ta asina locual cu tin hopi cambio riba e schedule? Pero conta nos un tiki di kico asina boso a hinca den otro, boso a yega na un palabracion cu e gruponan, kico ta e status? Sí, crítica bo ta haya semper. Dus trahando bon of trahando malo semper bo ta haya crítica. Pero nos ta focus riba positivismo, dus padilanti, dus cosnan bon so mester pasa. Den e caso aki, por ehempel e schedule, lamentablemente tin un schedule a sali riba medianan cu no tabata corecto, cu no tabata di nos. Dus, pero ya, nos no tabatin tempo pa discuti esey, sino si sigui traha. Y ayera casualmente nos tabatin un reunion hunto cu gruponan Uní y e grupo di musicanan. Anto den un consensus nos a yega na un acuerdo pa un draft con dus tentativo. Dus awor aki nos tin cu trece pa tur e instancianan, DOW, polis, etcetera, etcetera, pa yega si e ta beneficia tur partido. Pasobra nos mester corda riba e polisnan, dus nos mester corda riba e hendenan cu ta para na banda, pero tambe e carnavalistanan. Dus e meta di smaak eigenlijk ta pa ta transparente den e sentido di scucha tur partido pa por yega na decisionnan favorabel pa nos cultura. Tin algo cu nos por comparti cu nos televidentenan? Por ehempel, ami mes ta un cu ta loco pa sa riba fakkel. E ta bay keda e prome weekend of e di dos? Conta nos un tiki. Tenendo na cuenta, nos tin e tempo ta cortico berdad, hopi hende ta bisa nos, ya, bo mester cuminsa trempan. Nos ta take it easy. Tin hopi hende di afo, studiantenan, ta keda hopi contento cu nos, pasobra e lo ta dia dies di januari, dus e di dos weekend di Carnaval. Tremendo, tremendo. Awel, awor aki nan no ta keda nos nada otro di invita nos televidentenan pa bin y celebra e temporada di Carnaval cu ta cuminsa mañan na Carnival Village. Masha danki, Franci. Djakinan mi kier a haci un yamada, un invitacion especial na tur, tur hendenan di Aruba, especialmente carnavalistanan, bin pa nos por cuminsa un temporada asina dushi cu nos ta bay cuminsa otro aña. Kon ku bai bin, karnaval ta bai ta esun di mas grandi i smak ta kla pa sinta, organisá i kosnan nobo i pa nos bienestar di nos karnaval. Masha masha danki pa den un tempu asina mi sa ku boso ta hopi okupá i aseptá nos invitashon pa bin i kombersá ku nos awenochi. Sigur sigur Franci, mañan e ta kuminsá seis or i e ta kaba diesunor i diesun minüt. De smaak is raak! Y na Carnaval Village lo tin entre otro bandanan musical manera Le Groove, The Failures y Buleria. Ambiente lo tin sigur.